Nos ta mira ku loke ta trata e kaminda dilanti e high rise hotel ta un di e proyektonan ku ta halando hopi atenshon. E ta ami konsiderá esaki un krísis riba su mes. Dus no djis un kaminda den mal estado, pero un krísis riba su mes. Pero awor aki nana e ta birando e hoya di e karetera ku e mester ta den sentro di e área turístiko. Esaki ta bayendo segun planning, e promé fase. Ainda tin fase 2 pa bin i fase 3 otro aña tambe. Nos tin tambe proyektonan di Eagle Beach, ku ta embeyecimento di Eagle Beach. Esaki ta pa loke ta fase 2. Esaki tambe ta un proyekto ku ta andando awor akinan. Nos tin tambe proyekto di renobashon di edifisio di Parlamento di Aruba. Esaki ta un proyekto ku a traha hopi riba dje. Mi mester bisa presidente di Parlamento anterior, señor Vrolijk, a traha hopi duru riba e tema di e edifisio di Parlamento i kon pa mehorá su aspekto. No solamente mehorá, sino ampli'é tambe i hasié aksesibel pa hendenan ku, por ehèmpel, no por kana asina fásil. Pues esei tambe ta importante. Rotonde di Plaza di Kultura ta un otro proyekto ku ta wòrdu atendí. Boardwalk na Malmok, fase 3, esei ta un embeyecimento tambe den e área turístiko na Malmok. Tin un edifisio tambe di Dimas i Dow, esei tambe ta den e proseso awor akinan. Tin tambe e proyekto di embeyecimento na Rogers Beach. Mi ta wak tambe ku tin embeyecimento den Wilhelminastraat na e momentonan aki tambe. Tambe nos ta weta ku tin algun trabounan ta wòrdu hasí na skolnan. Mon Plaisir ta haya un fase 2 di e skol avansá, ke men skol sekundario, i e skol di Juliana School tambe ku lo bini na Paradera, ta un skol nobo ku ta wòrdu konstruí ku tin ku ta riba e lista aki. Nos ta mira tambe post di brandweer na Triple A ku ta riba e proyektonan. Riba e lista di proyekto tin tambe e Memorial di Cerro Colorado. Esei ta un proyekto ku lamentablemente a sufri hopi atraso. Ta un proyekto ku mi mes ta ku ta den mi ministerio. El a sufri atraso dor ku e destaho a tuma mas tempu ku e mester a tuma, pero ku awor akinanan si e ta den e fase pa wòrdu presentá, si mi no ta ekiboká, anto pa despues e destaho por tuma lugá. Mi ta mira tambe ku tin un proyekto kina riba e lista di Alto Vista, ku ta un embeyecimento di Alto Vista, di e área rònt di e kapèl, pa bin ku mas, pa ordená e situashon di tráfiko einan mas, pa krea un espasio pa parkeo ku ta mas apto pa parkeo i ta krea un espasio tambe pa un poko mas silensio den e kapèl, ku ta lokual anos komo lokalnan, komo siudadanonan ku ta bai einanan pa hasi orashon ta deseá asina tantu. Klaro tin espasio pa turismo, tin espasio pa desaroyo, pero mester tin espasio tambe pa nos por bishitá e lugá aki ku ta yena nos ku pas i trankilidat. Tin tambe un proyekto di embeyecimento na Cas Ariba, esaki tambe ta den fasenan di preparashon, esaki ta Cas Ariba na Santa Cruz, kaminda e anker ta. Nos ta mira tambe un otro riba e lista ta e embeyecimento di e misa di Santa Teresita na San Nicolas. No ta solamente, mi mester coregi mi mes, no ta solamente e misa, sino mas bien e parkeo, e parken, e parkeo rond di misa, ku ta tambe un speelplaats pa pa skolnan den e vesindario. I pues huntu ku skol i huntu ku bisdom a yega na un plan kon pa por desaroyá e parti kinan di Santa Teresita, ku segun mi tambe ta poni pa bai destaho promé ku fin di aña ainda, i e gunning tambe ta poni pa bai promé ku fin di aña, i e proyekto e ora pues por kuminsá asina ku tur esei keda kla. I nos ta weta tambe ku den San Nicolas nos tin un revitalisashon di sentro di San Nicolas. Esaki ta e parti di Arubus pa Seitar. Esaki ta un proyekto di Minister di Asuntu Ekonómiko ku ta ya tambe den e planifikashon pa ku promé di fin di aña. Despues tin tambe den kuadro di revitalisashon di San Nicolas, e ta parti di e proyekto di e memorial, ta e kaya Dick Cooper, Sint Maartenstraat, ku tambe lo wòrdu embeyesé pa asina nos por tin un fluho di persona mas, nos por tin e fluho di persona mas mihó kuadrá den den e áreanan ku wòrdu remodelá, revitalisá. Manera mi a bisa e ta un lista di 47. Proyecto, tin varios proyecto mas riba dje. Un so cu mi kier menciona ainda ta e oficina di aduana, esey tambe ta un proyecto cu ta riba lista. Y pues asina, e departamento aki na den DOW ta trahando riba 47 proyecto pa awe. Esaki nan ta proyectonan cu awor aki nan si nos ta kere cu por wordo ehecuta. Y manera m'a splica den momentonan anterior, of oportunidadnan anterior, varios di e proyectonan aki a sufri retraso, no door di DOW, sino mas bien door di e situacion di mercado aki na Aruba, caminda cu nos contratistanan tin hopi trabou pa bisa cu e diferente otro proyectonan. Y nos mira cu e tres hotel grandinan cu lo wordo finalisa fin di aña cu cuminsa otro aña, un biaha cu e trabounan e finalisa, anto ora bo ta haya cu tin mas espacio nos mercado y pesey nos ta spera cu tur nos contratistanan por inscribi pa e proyectonan aki, pasobra destaho publico nan ta y cu nan por ehecuta nan tambe.